dari Ranah Minang. Kirimkan doa untuk ayah. Sajak denai lain kaduni pamandeh lain ayah tiado sagamang raso di badan diri kasih abada sampai pamajo. Laden ino, laden ranwangka, jatuh badarai si aye mato, tagamang raso si badan diri, antah dek badan nan buruak pinto. Oi mandai salah tujuankan di banyak kini sana pusaro biarlah denai setelah jodoh mendensi bunga atas pusaro. Oi Tuhan, tolong jangankan doa denai kau kaya kandung panapui dosa sama solidu penuh kuamat di dalam kubur. Ya, selamat datang Pak Erwin, Pak Ipo, dan keluarga. Sajak denai lain kaduni pamandeh lain ayah tiado sagamang raso si badan diri kasih abada sampai pamaku. Laden ino, laden ranwangka, jatuh badarai si aye mato malang bana si
badan diri antah dek badan nan buruak pintu. Oi mande tolong tujuankan henti manyok ini tanah putaro biarlah dengan tolong jodoh dan sirah bunga ate pusaro. Oi Tuhan tolong jangankan doa denai kau kaya kandu panapui dosa sama solidu panuku aman di dalam buku panapui dosa sama solidu panuku aman di dalam kubur. Kirimkan